Haimena je kelum, I Awang Riamme ne nemai kepaîkeu zie 10 tingkum 2024, kam mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Delhi Excise Policy case gene nîm lu ze kebang ge bang ze bambepeu Delhi gu Deputy Chief Minister Manish Sisodia ze Indiaram gu heturambe kidilangbe Supreme Court gene ’nzenai rimai ge pechu kebang ge bang ze bambe gene ’mpatpat kai ra hangge bail pei gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam Nalbari Assembly Constituency ge tingtie ge MLA tabam pung ze bambepeu former MLA Ashok Sharma BJP gene resign tew nibe chaikak chang ge ’nzenai rimai ge Congress Party ge herua gai de lei ze acheu lei. Ashok Sharma Congress Party ge herua gaibe ge Congress gu leader zai Lok Sabha gu MP peu Gaurav Gogoi benai Congress gu chief peu Bhupen Kumar Borah ne ngau hedau gai de lei ze kacheu lei. Zai Kanpur Dehat, Uttar Pradesh gene leisiname ’mpuimi mina hangkat pe tingkum 23 kau ’nzenai rimai tingchuak ge pe gu hostel room IIT Guwahati ge hechit chiabe gene chai di ze bambe ngaudau de lei ze kacheu de lei. Second year electronic zaine electrical gu engineer student chai dibe pui chige pe zi Soumya lei ze kacheu de lei. Zaine Assam IIT Guwahati ge henai kum ’mpuimi leisiname hechit chiabe gene chai dibe ’nzenai rimai ge mina hangkat IIT Guwahati ge ’mpuimi leisiname chaibe gene paknabe de lei ze kacheu de lei. Zaine henai kum Indiaram pebâm kechâm châmbe ge tingruibe gene hedui naibe gene hemeimeibe gene deseilobe gene zaine tingruibe lam kechâm châmbe gene mina gekieme pebâm kechâm châm ge lungkahereu de lei. Zai chuna IMDme ne sa ze Indiaram state pebâm kechâm châm Himachal Pradesh, Uttarakhand, Madhya Pradesh, West Bengal zaine Tamil Nadu ge tingrui ’nchi sang ze rui dai gu rei lei ze kacheu de lei. Zaine pe kakge Assam Cachar District ge Hmarme ’mpeumi mina hangchumme police encounter tewbe gene chaime bau mina hangchumme gu postmortem report ge ze hezai ten kie dibe ziegene zaine guli zampungbe gene lei ze kacheu de lei. Court heturambe ki ne du tattibe summai ge rangba gai ze pe kakge Assam Cachar District ge Hmarme ’mpeumi mina hangchumme chaibe ze police encounter tewbe gene lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur gu heturambe ki special court ne ’nzenai rimai ge Muslim peube zi MD Abdul Kalam pe tingkum 40 kau ze tew ze kamneube meru drugs job lam gene kebang ge tingkum 10 bang ra hangge kamkeu gai zaine kecharangkâng lak ke ze chang 50 ’nzu ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Chipau ziege anui aigum lam ge ze haimena chî mi ra lei, takesiabe tâtewme hangge â kesabe kedibe lei ze. Zai China kedei ge mi ning daulakbe bone graft tew ra ziemmena pum ge pera ’nsang ta dibe ge kaipui gai ra, rut tibe ge helei gai ra zaine bet tibe ramme ge helei gai ra hangge reheuki gu medical labs gene ziemmena chai dime gu kechaipum chang 4 peirei hega tat ti lei ze kacheu de lei. Zai medical labs gene ziemmena chai dime kechaipum chang 4 peirei hega tat tibe ze Chinese criminal networkme ne lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram ge anai kum tingkum 2024 15 August, Indiaram ge lungzeune tew ra hangge ngaube tingnai mikpui Independence Day ge haimena hepie paî kaikam ra hangge miki tai miki tai ge zaine Har Ghar Tiranga campaign tew ra hangge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Indiaram ge kebam leine je rang gai de lei. Zai Indiaram ge henai kum Independence Day lungzeune tew ra hangge ngaube tingnai mikpui 15 August kahengibe ze lo 77 gu de lei. Zaine Bangladesh kedei gu pepei chang ra hangge, zaine Bangladesh kedei gu government tei ’nsap ku ra hangge kelang gaibepeu Mohammad Yunus peireige Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne du recha gaibe sam pei gai de lei. Zai Bangladesh kedei ge Hindusme bamme leine je kahereube dau mak ra hangge kaheguibe sam du peichang gai de lei. Zaine Japan kedei South of Tokyo, Kanagawa kacheube bam ge ’nzenai rimai ge gethei wang kakdai de lei ze kacheu de lei, peranchibe 5.3 magnitude. Zai Indiaram gu External Affairs Minister EAM S Jaishankar ’nzenai kepaîkeu zie 9 rimai ge Maldives kedei ge tingkum 2023 keriekeu changge railangbe tew ze tebeitew wang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State ge Assam benai Mizoram gu border heramrai ge kakleube peting ketieme ne tew nchi mak ze bambe tew nchi ra hangge Mizoram benai Assam gu governmentme kakge joint statement sign kachibe tewkeu kakdai de lei ze kacheu de lei nzenai ri mai ge. Zaine Rajasthan Jaipur ge nchunai kepaîkeu zie 11 ntak mai ge henai kum tingkum 2024 hang Miss Grand India kakelangbe ge North East State Meghalaya gene helui ime mpuimi mina hangna du helit gu lei ze kacheu de lei. Mina hangkat zi ze Irina Dhar zaine mina hangkat zi ze Doctor Tanvi Marak lei ze sa lei. Zaine Irina Dhar ze tingtie ge Miss North East ngaube pui zaine Miss Meghalaya ngaube pui lei ze acheu, zaine Doctor Marak ze du tingtie ge Miss Meghalaya ngaube pui zaine Miss Sunsilk North East ngaube pui lei ze kacheu de lei. Aigene namai kepaîkeu zie 10 tingkum 2024 kam mai hegî kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.